pretendientes nunca más. De eso me encargo yo. Te lo prometo. ¿Puedes creer? Ay, no me digas que eso no lo sabías. ¿Qué vamos a hacer entonces? Ponlo en la charola. Déjenme. Phoebe. Oh. No me reconoces. No hay cuidado. Piper tampoco lo hizo. ¿Piper? ¿Conoces a Piper? ¿Cómo está? Está diferente. Oye, no tengo mucho tiempo, así que iré directo al grano. Yo soy tu otra hermana, Paige. Yo sé que parece una locura, pero es verdad. Somos hermanas en el mundo real. ¡Guardias! Oye, no sé cómo lo hizo, pero Cole cambió las realidades en su loco intento de detenerte otra vez. De algún modo entré por una grieta y llegué aquí. Tampoco sé cómo, pero necesito que me ayudes a cambiar las cosas de la forma como eran. ¿Llamaste? Daryl, hola. Sácala de aquí. ¿Qué? ¿Pero qué estás haciendo? ¿Cumplir con su deber? Phoebe, te conozco mejor de lo que tú misma te conoces. Adentro de tu corazón sabes que no debes estar con Cole. En esa otra vida eres libre de él y eres feliz. ¡Leo! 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 Gracias, estuve bastante cerca, ¿no lo crees? Tienes suerte de que yo llegara. ¿Suerte yo? Suerte tú. Sin mí estaríamos fritos. Soy la única que puede arreglar esto. ¿Ah, sí? Ay, Dios. ¡Qué locura! Cole vive en la casa. Esos demonios que vencimos están vagando con vida. Un segundo. Si ellos están vivos, ¿significa que a los que salvamos están muertos? No solo los inocentes, Paige. ¿De qué estás hablando? ¿Qué hacemos aquí? Paige Matthews, 1975-2001. Cuando te fuiste, fui a verificar con los ancianos y confirmaron en tu historia que de verdad había otra hermana. Solo que lo supieron cuando ya era tarde, hasta después de que la fuente ya te había liquidado. Qué asco de realidad. Sí, eso explica por qué nadie te reconocía. Nunca pudimos conocerte. ¿Y ya puedes creerme ahora? No sé lo que creo, pero el hecho es que estás aquí y no deberías estar. Bien, quedó establecido que estoy aquí. ¿Cómo es que no tengo mis poderes? Porque ya no vives tu propia vida. Vives la de ella. Debiste tomar el cargo de la vida de Paige en esta realidad, o quizá la vida que habría tenido si no la hubieran matado. Y ya que no conoció a sus hermanas... El poder de las tres no volvió a ser y yo jamás tuve mis poderes. Qué afortunada. Más afortunada. Si no hubieras estornudado y orbitado dentro del plano neutral, nadie lo habría sabido. Lo sabría Cole. Él hizo todo esto. Él alteró la realidad para eliminarme y volver con Phoebe. Pero no funciona. Ella lo odia en esta vida tanto como en la otra. El problema es que está atrapada aquí. Pues tu realidad suena mucho mejor que esta. No solo para Phoebe. ¿Y cómo te ayudo a que vuelva? Necesito a mis hermanas. Bueno, podríamos comenzar con 2 y partir de ahí. ¿Qué estás haciendo aquí? Enterré al demonio Lázaro. Y pensé que si tenías razón sobre eso, sería probable que también en todo lo demás. Quien quiera que sea, tiene que ser una bruja. De otro modo, no habría